Sejumlah warga Jepang menggelar aksi unjuk rasa di depan kantor Perdana Menteri di Tokyo untuk menolak kebijakan utama, Big Bond Policy, yang baru disetujui pemerintah. Kebijakan tersebut mencakup pedoman nasionalisasi pabrik militer serta peningkatan anggaran pertahanan. Massa aksi menyuarakan kemarahan karena menilai militerisasi mengorbankan kesejahteraan rakyat dan melanggar prinsip perdamaian dalam Pasal 9 Konstitusi Jepang. Mereka menegaskan bahwa pengembangan ekonomi tidak sepatutnya dilakukan melalui produksi senjata, serta mendesak pemerintah untuk fokus pada perdamaian dan masa depan generasi muda. そういう国にしてはいけないというふうに思いますし、まして兵器とかを作って、兵器というのは人殺しの道具ですから、そういうものを作って経済を潤せていこうというような考え方としてちょっと間違っているなというふうに思いますよね。高市さんって女性首相でね、すごくなんか期待されていらした国民の皆さんもそういう時期があったと思うんだけど、ここへ来て本当に危ないことをこれからのね子どもたちも含めて未来どうなるのかなって心配になるような、その防衛費も含めてね増強したり軍事基地の強化とかいろいろやっていて、非常に心配絶えない。不安というよりも怒りですね。やっぱり戦争はしたくないので、その軍需産業で儲けるだとか、あとそもそもそれを進めるにあたって生活が犠牲になっていると思っているので、怒りの方を感じますね。日本は平和を守るということで憲法9条を持つ国としてそういう国にしてはいけないというふうに思いますし、まして兵器とかを作って、兵器というのは人殺しの道具ですから、そういうものを作って経済を潤せていこうというような考え方としてちょっと間違っているなというふうに思いますよね。高市さんって女性首相でね、すごくなんか期待されていらした国民の皆さんもそういう時期があったと思うんだけど、ここへ来て本当に危ないことをこれからのね子どもたちも含めて未来どうなるのかなって心配になるような、その防衛費も含めてね増強したり軍事基地の強化とかいろいろやっていて、非常に心配絶えない。Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.